Tripura hasteo chongmarini 2nd March salmario result saklaijakmani yagulo 29 Krishnapur BJP achukthaio bachanai Bikash Debbarma 13,800 vote mankha tei Tipra Motha 11,162 vote mankha. BJP Tipra Mothani slai tei 2,638 vote manwi kwplai wngmani yagulo kha tongthokjagwi sakha, bwskang salo Tiprasa machaya manwngya tei nwngjaknai twi kahamno khobwi himjaknai lamarok kwtal khe snamjaknai hwnwi sakha Bikash Debbarma. Belai bwkha tongthogo, mane bwkha bai tei khana sana kok kwrwi. Tini prothom bar Pabitra Bidhan Sabha o ani Krishnapurni jotto voter ano vote riwi tini Pabitra Bidhan Sabha pathana bagwi ano tini joyjukto khaikha. Aboni bagwino jotto Krishnapurni bororokno ang belai belai hambai yapharo, tei yapharo, Modijino yapharo, hambai yapharo, tei chini ojani chini Rajiv Bhattacharya tongo, Manik Saha tongo, Biplab da tongo, Pratima Di song tongo, Reboti ji tongo, Jishnu Debbarma tongo, bono belai belai hambai. Karon ano kam khaina sujuk rima bagwi ang tini Pabitra Bidhan Sabha ano tini joto kam khaina bagwi sujuk rima bagwi belai hambai rio. Bwskango bumtwi hai khe samung khlainai. Bwskango chwng naio jotono thansa khe samung tanglainai. Chini onek kisu samung tangna baki tongkho. Chini jonojati area o twini, lamani, nokni, machaya, manwngya borok tabuk tongkho. Bwtwi hai borok rokni bagwi, kwrwi borok, dukhi borok rokni bagwi samung tangnai.